ओके भाई, कल मैं कैनेडियन फ्लैग देख रहा था, लैंडफॉल नेविगेशन भी गया नहीं था। व्हेन एवरीथिंग फेल्स कॉल अमेजोन। सो अमेजोन को मैंने रात को सोते हुए किया एंड माय फ्लैग इज हियर, नोटिफिकेशन आया। सो आई गॉट माय कैनेडियन फ्लैग। I just had to update my address and I got my Canadian flag. Isn't that brilliant? So this is a proper nylon ensign. Beautiful. So that will go behind my sailboat. Zabardast. That looks really amazing, and Canada is a great country. Yeah, because this I have to officially hoist a flag at the strontium. Strontium is right at the back of the boat. So it shows what nationality of the ship is. And the country you're visiting, you have to hoist smaller than the original size on the right hand side. So this is it. Good. I'm so happy my flag is here. Good. Amazon Prime. So he's just delivered my safety netting. So honestly, there is no need to go and look for these things on the store. In the open deep sea passages, it's very long. 46 feet plus 46 feet. 2 packages. Very excellent, lovely. It will go on my all around my perimeter of my sailboat railing. मंडे यहाँ पे मेमोरियल डे हॉलीडे था, लॉन्ग वीकेंड। सो मेरीना ने बताया कि वो मेरी बोट को वेंसडे या थर्सडे को लॉन्च करेंगे, तो मैं फिर ट्यूसडे को चला जाऊँगा। सो आई टुक द अपॉर्चुनिटी, बहुत रिलैक्स किया इंतखाब के साथ, थैंक यू यार। और हम जॉगिंग के लिए भी गए न्यू जर्सी, सच अ ब्यूटीफुल सराउंडिंग। हमने बहुत इन्जॉय किया रनिंग करते हुए। I'm amazed that you do 10 miles in one run. But that's great. What a beautiful and lush green surrounding. I really enjoyed this jog and walk. Thank you, Inthab. I really enjoyed it. Inshallah, I'll come and see you before end of the summer. Isn't that amazing? Totally self-driven car. Situational awareness. It detects vehicles around it. Set up a distance, safe distance, and then it can't see my face, it tells me, because this sensor is looking at my face. अस्सलाम वालेकुम सज्जनों ते बेलियो। नसीम को उन्होंने पानी में डाल दिया मेरे आने से पहले ही। मैं पूरे 6 दिन न्यूयॉर्क में रह कर आया हूँ। तो कल मैंने देखा तो इधर मेरे आगे बोट खड़ी हुई थी एक। आज मैं आराम से उठ के आया हूँ, तो उसने मुझे फ़ोन किया, कहता योर बोट इज़ गोइंग इन द वाटर। ओके, वेरी गुड। ओके भाई साहब, लेट्स गो। Naseem, Halifax. Naseem is waterborne. Okay, very good. Let's set up the flags, sails, check engines, give it 4-5 days and let's go. सज्जनों ते बेलियो, दोस्तों ते रिश्तेदारों, अस्सलाम वालेकुम। पंजाबी में ज़्यादा मज़ा है। डीजल फिल कर लिया, पेट्रोल मैं जाने से पहले फिल करूँगा, और अपने गैस के सिलेंडर फिल कर रहा हूँ, प्रोपेन गैस सिलेंडर्स, ताकि मेरे पास मैक्सिमम हो। बोट मेरी लॉन्च हो गई है और बस मैं ज़्यादा इसको कहते हैं ज़्यादा का चल रहा हूँ। कॉस्को की मेरी शॉपिंग। अभी मुझसे किसी ने पूछा यू हैव अ बिग फैमिली, मैंने कहा आई एम ऑन माय ओन। तो उसने कहा कि व्हाई डू यू नीड दैट मच स्टफ, देन आई हैव टू एक्सप्लेन, बिकॉज वेयर आई एम गोइंग आई मे नॉट गेट फूड, or if wind blows me away, or if there is no wind, or if I lose my engine, I need all of that stuff. ज़्यादा ही राह लेके पहुँच गया मैं। पानी का बहाव बहुत तेज़ है, तो फॉर सम रीज़न रस्सी थोड़ी लूज थी, वो अंदर से गुजर रहा है, बट आई कैन मैनेज। ये सारा सामान ये भी मैं बोट में रखता हूँ, प्लेंटी ऑफ फ्रिज स्टोरेज, नॉट अ प्रॉब्लम। लोड करो सामान सारा।
सिर्फ पीने का पानी एक अंदर है इधर देखो my goodness, at least 5 knots. Well, 5 neither 3 to 4 knots. Very strong. It's ebb tide right now. It's going back to the ocean. Right now it's a kind of a high water. और अभी मैं इधर से क्लाइंब करके ऊपर जाता हूँ, सारा सामान रखना अंदर. टेबल को खोलो, टेबल को उधर बढ़ा दो, पंखा इधर रखो, मेडिसिन इधर रखो. If I have a choice, I drink my own water. Even though I have a desalination plant, I can make my own water. That's drinkable, potable. But the problem is there's no mineral. It's almost like a what you call it, H2O, distilled water. And freezer will fill up with my brand new additions. Two 12 volts fridges. 58. I don't know what unit was it. It's called APL 55. So plenty of storage. Beautiful. Yeah. Freezer, fridge. Or I can turn it whole fridge or a whole freezer. There's a setting, dual section. So 2 fridges, 3rd fridge, and a cooler. I think life is good. Inshallah. Let's go. And soon I'll be biking on the sea.